Hola chicos, bienvenidos a Multijuguetes. Hoy vamos a abrir dos cajas de Enchantimals. ¿Queréis abrirlas conmigo? ¡Empezamos! Mirad qué dos muñecas tan chulas os traigo hoy. Esta de aquí, la pelirroja, se llama Karina Koala y tiene una mascota que es un koala. Y esta de aquí, que tiene el pelo morado y una corona, se llama Pater Peacock, que tiene de mascota a un pavo real. Mirad, estas muñecas son un grupo de amigas que viven todas en un bosque encantado. Y vamos a empezar a abrir esta de aquí, que se llama Pater Peacock. Mirad qué bonita es. Tiene unas alas también y una corona. Vamos a abrirla juntos, ¿vale? Mirad qué corona más chula. Madre mía, es que hasta las botas son bonitas. Ahora os la enseño bien. Vamos a sacar a su mascota, que no puede estar sin su mascota. Mirad qué pareja más bonita. Pater Peacock tiene el pelo de color morado, tiene un moño precioso y además tiene una corona. Mirad, se le pueden mover las manitas y las piernas y el cuerpo entero también. Me encanta, chicos, me encanta esta muñeca. Os voy a enseñar bien sus alas para que las veáis bien y veáis sus colores. ¿Veis? ¡Qué bonita! ¡Hola, amigos! ¡Hola! ¿Qué tal estás? Mirad su falda, qué bonita. Tiene un montón de flores. ¡Hala! Y tiene los ojitos pintados. Mirad, y aquí está su mascota inseparable, que es un pavo real. Mirad las alitas. Y tiene el pelo igual que ella, lo tiene morado. Mi amigo. Qué mona, me encanta. Es súper chula, es preciosísima. Es que es toda ella muy bonita, su falda, los zapatos. También tiene un chalequito aquí de pelo, ¿lo veis? Que es de color morado. Y la corona es que me encanta, es preciosa. Todas ellas hay como 6 distintas y todas ellas son súper amigas y viven en el bosque encantado y además cuidan súper bien de sus mascotas. Claro que sí, porque a todos los animalitos hay que cuidarles muy bien. Es mi amigo el pavo real. Mirad, chicos, qué bonito, me encanta. Vamos a abrir a esta de aquí, que se llama Karina Koala. Esta también es súper bonita, ¿eh? Ella tiene el pelo de color pelirrojo y lo tiene súper largo. Venga, vamos a abrirla. Mirad qué falda más bonita lleva. Y lleva 2 coletas. Si es que es guapísima. ¡Uy! Pero no te caigas. Quédate ahí quieta, que ahora vamos a cogerte otra vez. Mirad qué 2 orejitas tiene. ¡Qué bonita! A ver, pero vamos a ver.
Su mascota, mirad qué chula. ¡Hala! Es un koala. ¡Qué bonito! Me encanta. Mirad qué pelo tan largo tiene. A ella también se le pueden mover las manos, los brazos. Mirad. ¡Hola! ¡Oh, pero qué zapatos! Mirad, chicos, os los voy a enseñar. Tienen 2 orejas. ¡Cómo molan! Las piernas también se la pueden mover. ¡Hola! Y el cuerpo entero. Mirad, os voy a enseñar los zapatos. Mirad qué chulada de zapatos. Se le pueden quitar. ¿Veis? Es una bota que tiene 2 orejas. Uy, me encantan. Son súper bonitas y muy originales. Y mirad qué nariz tiene. Me encanta Karina, es preciosa. Su falda también tiene flores, tiene un poco de pelito abajo y lleva una camiseta de tirantes de color amarilla. Y además también tiene una flor en el pelo, súper bonita. ¿Y qué me decís de koala? Precioso. Tiene la nariz como ella, marrón. Y vamos a ver a las 2 muñecas. ¡Hola, Pater! ¡Hola, Karina! ¡Un abrazo! ¡Amiga! Son súper amigas todas, chicos. Y además quieren un montón a sus mascotas. ¿A que sí? ¡Claro que sí! ¡Nos encantan nuestras mascotas! Mirad qué preciosas son. ¿Cuál de las 2 os gusta más a vosotros? Si queréis me podéis dejar un comentario debajo del vídeo diciéndome cuál de las 2 os gusta más. Y en los próximos vídeos también abriremos las 2 Enchantimals que nos quedan, porque en el pasado vídeo abrimos otras 2. Mirad. Esta de aquí, que es Pater, lleva los zapatos de color azules y esta de aquí los lleva rosas. Me encanta el pelo de Karina, es súper largo. Y tu corona también me gusta mucho. A ver sus mascotas. Ahora os vamos a dejar aquí a las 2 y vamos a ver vuestras mascotas. Sí, mirad sus mascotas. Uy, qué 2 animalitos más bonitos. Son súper dulces. Hola, yo soy un koala. ¿Y tú quién eres? Pues yo soy un pavo real. Nos encantáis los 2, de verdad, nos encantáis. Nos parecéis preciosos los 2. Mirad qué colores más bonitos tiene Peacock. Súper chulos, tiene azul, morado, amarillo. Tiene un montón. Y tiene unas alas que son preciosas, ¿las veis? Y koala también es muy bonito. Mirad, tiene aquí una flor como Karina. Karina también tiene una flor en el pelo, en la orejita. Y su nariz es igual que la de Karina, es de color marrón. Mirad. Son preciosos, son 2 mascotas súper bonitas. A mí me gustan mucho los 2. ¡Un
abrazo. Amigos. ¡Ay, qué bonitos! Bueno, chicos, os voy a llevar junto con vuestras amigas y nosotros nos vamos a despedir. ¿A que sí? Sí. Bueno, espero que os haya gustado el vídeo de hoy. No olvidéis suscribiros y darle al like. Nos vemos en el próximo vídeo. Adiós. Hasta la próxima, chicos. Chao.